Hello, dam maw Zomi? Zoland Podcast panin ah hong muak kik ing. Kei ka min Tual Khan Suan hi. Zoland Podcast panin i kikup ding thu pen mihing hamphatna, human right tawh kisai Lai Siangtho pansan a etna cih thulu in nei in ah kikupna nei nuam hang. Bang hangin hih thulu a kikum ding hi hiam cih leh, mihing hamphatna tawh kisai thu i gen tak ciangin ah mi pawlkhatte a dingin ah Lai Siangtho tawh kituak lo, Pasian thu tawh kituak lo, ahih kei leh Pasian deihdan hi lo hi cih bangin ah a gen zong mi pawlkhat ki-om thei hi. Tua bek tham lo in ah mihing hamphatna, human right i cih pen Pasian thu a um lo mite i gamtat zia, ahih kei leh Pasian thu a zui lo, Pasian thu tawh ki-el puak a a gamta mite i nuntak khuasak zia hi cih bangin ah muh theih dingin ah, ahih kei leh a thei lo, a tel lo mite a dingin ah tua bangin a kimuh theih dingin ah thugenna pawlkhat zong kiza thei zel hi. Tua bek tham lo in ah human right i cih mihing hamphatna tawh kisai tua banga a thu a kigen tak ciangin ah mi a tamzaw in ah tua bangin ah mukha ahih manin ah human right a kici mihing hamphatna tawh kisai a lamsang ding, ahih kei leh a encik ding, ahih kei leh a sulzuih ding, advocate a pia ding cihte pawl bang mi pen Pasian nasem lo, ahih kei leh Pasian deih lohna a sem bangin kimu in ah mite tawh kipawlna pualam ah kinawlkhin thei hi, kikoih thei hi. Tua ahih manin ah hih human right a kici mihing hamphatna tawh kisai pen Pasian thu tawh kituak maw, kituak lo cih, ahih kei leh Lai Siangtho tawh, Lai Siangtho sung pansan a kigelh maw, kigelh lo cih pen theihna tantan in ah kikum ding hi hang. Hih thu tawh kisai in ah koi pen man pen a, koi pen dik pen hiam cih a gen nuam hi lo zaw in ah, a za a ngai mite in koi pen hoih zaw hiam, koi pen kituak zaw hiam cih khensat theih nadingin ah thu a pulak bek i hi hi. Mihing hamphatna tawh kisai thu i gen ma in ah leitung mihingte in ah i tel ding a kisam thuguipi nih gen nuam masa hang. Tua thuguipite i cih pen bang hiam cih leh, a khatna Pasian le mihing kizopna hi a, a nihna mihing le mihing kizopna hi cih tua thuguipite gel i tel kei leh a banah i gen ding thute pen kitelsiam lo ding ahih manin ah hihte gel kizopna, relationship tawh kisai tel dingin ah tawmkhat gen masa nuam hang. A masa in ah relationship a masa pen ahi Pasian le mihing kizopna, God-man relationship. Hih Pasian le mihing kizopna i cih pen tung le nuai kizopna, vertical relationship kici in ah Pasian pen a tungah om in ah mihing pen a nuai-ah om kizopna nam ahi hi. Tua bang kizopna ahih mah bangin ah a tunga om Pasian i gen pen a man pen hi a, Pasian in man a cih leh man, hi a cih leh hi, hi lo a cih leh hi lo hi in ah, mihingte in ah Pasian kiangah tua ci zaw, hi ci zaw, kha ci zaw cih bangin ah nial theihna ahih kei leh gen kik theihna cih bang om lo kizopna, relationship nam hi. Pasian le mihing kizopna, God-man relationship pen a beisa pawlpi kiphuhcil lai ahi, leitungah Khristian thu um mite a kiphuhcil lai in ah tua bangin ah pawlpi sung zong kimakaihna in kizang kha hi. Tuhun ciang dong pen pawlpi sungah tua bangin ah Pasian le mihing kizopna bangin ah kizop ding, kimakaih ding cih bangin ah pawlpi pawlkhatte in zong a sang lai, a zang lai zong om kha thei ding hi. Ahi zongin ah Reformation hun, puahphat hun hong tun khit tak ciangin ah Pasian thu um mi khempeuh pen Pasian mai-ah kizakim hi hang. Pasian le mihingte kizopna pen bek vertical relationship, tung le nuai kizopna bek hi ding a, mihing le mihing kizopna pen Pasian le mihing kizopna kikala kizang kizopna bangin zat ding kilawm lo hi. Mi khempeuh in siampi za ngah ahih manin siampi za bangin ah khat le khat i kizop tek ding kilawm hi cih bang ngaihsutna khat hong om tak ciangin ah kizopna dang tuam khat hong om in ah tua bangin ah zong pawlkhat in a kizang a om hi. Tua pen lam khat panin ci lehang a nihna ah i gen ding man-man relationship ahih kei leh mihing le mihing kizopna. Mihing le mihing kizopna i cih pen horizontal relationship, vei le tak kizopna ci lel hangin i kim i kiangate tawh tan kikima kizopna ci-in ah vei le tak kizopna, horizontal kizopna in ah mihing khat le khat tan kim kizopna zong ci thei ding hi hang cih tua in ah hong gen nuam ing. Bang hangin tua bang ci thei hiam cih leh Pasian in mihingte pen ama lim le mel sun a hong bawl tek ahih manin ah Pasian mai-ah mi khempeuh a lianzaw a neuzaw om lo in ah, a lianzaw a neuzaw ka cih ciangin ah pumpi a lianzaw a neuzaw a ci hi lo in ah Pasian mai-ah i tanpha a kikim bek ahih manin ah khat le khat pen unau lungsim banga kizop a, tan kikima kizop ding cihna ahi hi. Tua bangin i en tak ciangin ah Pasian le mihing kizopna le mihing le mihing kizopna pen kilamdanna i tel theih nading ngimna hi a, koi hoih zaw ding, koi sia zaw ding cih lam hi lo zaw hi. Tua pen kizopna khat le khat a tuamtuak ahihna ei theihsiam nading cihna hi zaw ahih manin ah telkhialh loh ding kisam hi. Tua banah hih tengah i telkhialh loh ding khat lai-ah pawlkhat in ah ahih kei leh mihingte tampi takin ah pawlpi sung ahih kei leh saptuam sung pen Pasian le mihing kizopna ahih kei leh mihing le mihing kizopna koi hoih dan a pai zaw ding maw, koi hoih zaw ding cih thubuai om thei den hi. Tua ahih manin hih tengah i tel dingah pawlpi i cih pen Pasian thu um leitung mihingte i kipawlna hi a, Pasian thu lah kisawhkhai, mihing lah kisawhkhai in ah khat bek tawh a kipai thei hi lo hi cih tua i tel ding kisam hi. Kha thu ahih hangin ah si le sa tawh kinungta lai hi cih tua theih pelmawh a, tua bulphuh a kizopna zong i zat siam ding kisam ding hi cih tua a masa in ah kizopna tawh kisai gen nuam hang. Pasian in leitung mihingte pen a bawl ahih manin ah a kibawlna khat pen a bawlpa tawh tehkak theih ding hi lo hi. Mihingte pen a hong kibawl ahih manin ah a hong bawlpa thu i nial theih nang thu om lo hi. Ama hong cihcih pen a ci, ama cih hi a, a man pen hi pahpah hi cih tua zong kigen beh nuam lai hang. Tua ahih manin Pasian in mihingte a bawl ahih manin ah a bawlsa mite tungah thuneihna sang pen a neih ding pen a kilawm, a thuman, a thutang ahi hi. Tua banah Pasian in pen mihingte a hong bawlsa, a hong bawl ahih manin ah Pasian in pen mihingte adingin right, hamphatna ngah ding pawlkhat a hong sehsa, a gelsa thu om a, tuate in pen mihingte leitungah a ci-in pung ngiat in ah leitung nopna, leitung zangin, leitunga om nate zangin ah Pasian bawlsa na dangte tungah, gentehna in ganhingte, singkung lopate tungah ukna nei dinga a hong sehsa ahi hi. Piancilna a lian 1 a neu 26 pan 27 sungah Pasian in i lim le mel sunin mihing bawl ni ci ngiat ahih manin ah mihing pen Pasian lim le mel suna a hong kibawl ahi hi. Tua lim le mel suna Pasian in ei ate a hong bawl ahih manin eite in ah Pasian deihna bang i zuih bek ding hi a, ama tungah en i deihna i nget theih nading, ahih kei leh demand i nget theih nading pen hamphatna nei kha lo hi hang. Hih tengah Pasian in mihingte pen i gensa mah bangin ah a hong bawl laitakin ah pumpi pawlkhat a lianzaw, a sangzaw, a tun sangzaw, a tun niamzaw, a pilzaw, a haizaw, a zawngzaw, a hauzaw cih bangin a bawl hangin ah Pasian in tuate pen letna, niamna in tuat loin Pasian mai-ah mi khempeuh a kikim i hihna pen mihingte in i phawk ding. I pil zawk mana Pasian mai-ah a lianzaw hi lo, i zawn zawk mana zong Pasian mai-ah a neuzaw hi tuan lo hi hang, tan kikim hi hang cih zong thuhuipi khata i ciapteh ding hoih ding hi. Tua ahih manin mihing khat in ah midang khat tungah tanvo neih zaw a, amah le amah pen Pasian dinmun ah kikoih in, a hau zawte ahi zongin, a pil zawte ahi zongin, a a hai zawte tungah ahi zongin, a zawng zawte tungah ahi zongin ah, amah le amah pen Pasian dinmun ah kikoih in ah, dena i gen mihing le mihing kizopna, Pasian le mihing kizopnate lak panin ah Pasian le mihing kizopna bangin ah mihing khat le khat a kizoppih ut, vertically in ah ukna a nei ut mi pawlkhat kiom mawkmawk thei hi. Tua pen Pasian mai-ah a kilawm het lo gamtatna hi khin hi. Bang hang? Pasian in ama lim le mel sunin mi khempeuh a hong bawl khit, a hong bawlsa ahihna hang hi mawk hi. Tua ahih manin ah mi khempeuh pen tan kikim a hong kibawl ahih manin ah khat le khat pen unau lungsim nei in ah tankim kizopna, ahih kei leh vei le tak kizopna, horizontal relationship in mihingte i kizop ding. Kuamah peuhmah a hau zaw ahi zongin, a sang zaw ahi zongin, zathu a lian zaw, panmun position lian zaw a nei zongin ah amah le amah Pasian dinmun ah kikoih loin mite ukbawl lo dingin ah, ahi zongin ah horizontal a kizop siam ding pen Pasian deihna ahi hi. Dena i gensa mah bangin ah Pasian le mihing kizopna pen tung le nuai kizopna, vertical relationship i cih mah bangin ah Pasian in mihingte a bawl ahih manin a bawlsa nate tungah thu a neih pen a lian pen hi a, mihingte in ah a kibawlnate in ah a bawlpa tungah pen demand, ngettheihna a neih ding nei lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in hi a cih leh hi, hi lo a cih leh hi lo, man a cih leh a man, man lo a cih leh a man lo hi ziau lel hi. Pasian, tua pen Pasian le mihing kizopna nam ahi hi. Tua bangin ah Pasian in mihingte a bawl lai-in ah amah in ngimna a omsa, geelna a omsa tawh mihing hong bawl hi a, tua ngimna a omsa sung panin ah a langtang ding pen mihing nuntakna ah phattuamna, nuntakna nuam zaw ding, a hoih zaw ding geelna a om theih nading hi a, a langtang ding leuleu pen mihing nuntakna sung mah ah mihing khat le khat kikalah thutang, thumanna, justice a om theih nading, a kilamkhiat theih nading geelna tawh mihing a hong bawl ahi hi. Mihing le mihing kizopna pen i gensa bangin zong vei le tak, horizontal relationship ahih mah bangin ah mihing khempeuh tan kikim in ah hamphatna, rights kinei tek hi. Cihnopna, Pasian in mihingte tungah geelna a omsa ahi. Leitungah ci pung in ah khang ding, mi khempeuh in pun theihna nei tek ding cihna. Tua banah leitung a nate, a piangnate zang in ah nuamsa thei ding. Tua pen mi khempeuh in nuntakna nuamtaka a nuntak kim theih nading. Tua ciangin a thumna ahi, leitunga Pasian bawlna dangte tungah ukna neih theih tek ding. Tua khempeuh pen mihinga piang khempeuh in tan kikim in ah ngah theih nading hamphatna nei tek hi hang cih tua zong gen nuam hang. Bang hangin hih bangin ci hiam cih leh, hih pen Pasian in mihingte ama lim le mel sunin a hong bawlna hang bulphuh a thu a gen ahih man ahi hi. Leitungah buaina om i cih pen hih thu a kinawlkhin, ahih kei leh hih thu a kinelhsiah man hi a, hih thu a kisimmawh bawl, ahih kei leh a kinelhsiah, a kinuaisiah tak ciangin ah leitungah tan kikim lohna om in ah mihingte khat le khat kikalah buaina a piangsak thu ahi hi. I theihsa mah bangin ah Pasian in na khempeuh a bawl hi a, tua lak panin mihingte a hong bawl pen na khempeuhte sangin mihing in vang nei zaw, manpha zaw, it zaw ahih manin ah Pasian in mihingte pen i manphatna ahih kei leh i value a kemcing thei dingin hong deih hi. Bang hangin ah i manphatna kemcing ding hong deih hiam cih leh, Pasian in ama lim le mel sun a hong bawl ahih manin ah ama lim ama mel a kiam loh nading, ama vang a kiam loh nading, tuate pen Pasian in i pian a kipanin ah hong piangkhawmsak hi pah ahih manin ah tuate i kepsiam ding, ahih kei leh tuate hamphatna i ngah tawh kizui in ah tuate kep theih nading tavuan, uatea, ahih kei leh obligations, mawhpuakna zong a kinei pah suak hi. Pasian in hong piakhawm cihna ahi hi. Tua bangin ah Pasian in hamphatna a hong piak pen ei leitung ci le sa mihing i hih man a hong piak bek hi a, i pil man, i siam man, i theih man hi peuhmah lo in ah ama lim le mel sun a mihing a hong bawl man a hong piak bek ahi hi. Tua ahih manin tua pen i hoih man hi lo a, mihing i hih man a ahih manin ah i ngah ding hamphatna zong Pasian in i piancil pan a hong piaksa a kiluah suksuk i vangte i kepcing theih nading, i manphatnate i kepcing theih nading, tua pen i pianpih pana i ngah suksuk, i luahsuk hamphatna khat ahi hi. Mihing khempeuh a piancil a kipanin a kikimin piang tek hi hang cih thubuipi a hong kipatkhiatna, tua ngaihsutna tungtawn a hong kipan ahi hi. Bang hang hiam cih leh hih tengah hamphatna zong a kiluahsuk thei hi cih ei mite i san theih dingin ah, mawhna thu i gen tak ciangin ah Adam mawhna pen luahsuk mawhna kici in ah, tua pen a kiluahsuksuk thei ahih manin hamphatna lamah zong, hoihna lamah zong a kiluahsuksuk thei thu a om mah ahi hi. Mi tampi takin san ding hamsa a sak lai phial hangin ah, hih leitung bup tawh kisai mihing hamphatna, human rights pen Lai Siangtho tawh kituakin, Lai Siangtho bulphuh in ah, ahih kei leh Pasian thu bulphuh in ah a hong kigelhkhia ahihna hong kilang hi. Bang hang hiam cih leh sila khawina, slavery, a deih lo mite in zong Lai Siangtho in sila khawina a deih lo hi ci-in Lai Siangtho, ahih kei leh Lai Siangtho sungah mi khempeuh sila in kikhawi lo ding, ahih kei leh Lai Siangtho sungah mi khempeuh tan kikimin a piangkhia tek hi a, kuamah sila, ahih kei leh kuamah a to cih bang om kei ta hen cihna tawh a za kikim in ah Pasian lim le mel sun a hong kibawl tek hi cih thu paulap veve uh hi. Tua banah numei lam tawh kisai in ah hamphatna, ahih kei leh numei ngah ding hamphatnate tawh kisai nasemte in zong Lai Siangtho sungah numeite zong mihing mah in ah kiciamteh hi ci-in ah mihing bangin ah ngah ding kilawm hi cih Lai Siangtho sung pansan uh hi. Tua bek tham lo in ah naupangte thagum hat thu a sawlna a bei nading tawh kisai in zong a semte in zong Lai Siangtho sung mah pansan in ah naupangte zong mihing mah a Pasian in ama lim le mel sun ah a bawl hi ci-in ah Lai Siangtho sung mah pansan uh hi. Hih thu teng bang hang gen den lua te hiam cih leh Lai Siangtho sungah thute tawh hih thu khempeuh a kituahna i gen nuam hi zaw hang. Tua bek tham lo in ah hih tulai hun ah a kibuaipih mahmah nau suksiatna, abortion i cih tawh kisai in zong numei sunga om naungekte nangawn pen Pasian in ama lim le mel sun a a bawl ahih manin ah mihing khat bangin ah ngaihsut ding hi a, hih pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi ci-in ah kigen hi. Tua ahih manin ah hih thu khempeuh pen Lai Siangtho pansan a, Lai Siangtho bulphuh a kigen thu vive ahi hi. Thuhilhna a lian 12 a neu 13 sungah a kigelh mah bangin ah mihing a kipiansakna a thubulpi pen in ah Pasian zahtak ding le ama thupiakte man ding cih ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian le mihing kizopna a thupaizia limlim pen tung le nuai kizopna hi a, Pasian thu, Pasian deihna, Pasian gelsa pen i zuih ziau ding hi ahi hi. Pasian kiangah tua ci kha ci cih bang gen theih nading mihing in kinei lo hi. Tua hanga tung le nuai kizopna, vertical relationship, Pasian le mihing kizopna a gen hi hi. Tua ahih manin ah Pasian in mihingte a bawlna pen ama geelna a omsa, ama deihna a omsa a tangtun nadingah a bawl ahih manin ah tua a deihnate a tangtun theih nadingin ah Pasian in pen hamphatna le mawhpuakna, rights and obligation tawh na piakhawm hi. Pasian geelna omsa hamphatnate sung panin ah khat in ah Pasian in mihingte pen hamphatna le mawhpuakna, right and obligation a piakna pen hih a nuai-a bangin ah nam thumin i en nuam hi. Mihing hamphatna i cih pen Pasian gelsa mihing nuntak zia ding ahi hi. Gentehna khatna, kitenga innkuan suanna, marriage. Piancilna a lian 2 a neu 24 sungah numei le pasal lung kituak in ah innkuan suan theih nading pen Pasian in leitung mihingte a bawlcil panin ah a geelna omsa ahih mah bangin ah Pasian in innkuan suakin tu le ta khangin suan le paak nei in ah a ci khang a ci pung leitung a luah dinga a hong bawlna pen Pasian geelna tangtawng pek panin Pasian geelna a omsa thu ahi hi. Innkuan suakin cihtak ciangin ah, hih tengah innkuan i cihtak ciangin ah suan le khak a nei thei ding Pasian bawlsa numei le pasal kitenna a gen nuam hi a, suan le khak a nei thei lo ding innkuan suahna a gen hi lo in ah, ci pung ding, khang ding, leitung luahsuak zo ding pen Pasian deihna hi. Late 127 a neu 5-na ah, a thal lawnga thaltang a dima a nei mite pen kisimmawh lo ding hi, kineu et lo ding hi cih mah bangin ah Pasian in leitungah a cikhang thei dingin ah pasal le numei kitenna ngimna tawh a bawlsa pen mihingte tungah a hong piak hamphatna, human right i cih suakta taka kiten theihna, mivom mikang mi eng ci om lo in ah a kiten theih nading deihna, innkuan suakin kitenna panin ah tusuan tasuan tawi-in khang ding, pung ding cihna hi. Innkuan suahna tawh kisai in ah tu hun ah a kigen thang mahmah nu le nu, pa le pa kitenna pen Pasian deihna ahih lohna khat ah, Pasian in pen innkuan suak dingah a geelna a omsa pen suan le khak nei ding, mihing ci leitungah a khang ding, pung ding, leitung luah ding cihna a ngimna a omsa pen nu le nu kigawmna panin ah suan le khak kinei thei lo, pa le pa kigawmna panin ah suan le khak kinei thei lo ahih manin ah hih pen Pasian deihna hi lo, Pasian hong piak hamphatna hi lo, Pasian hong geelsakna omsa hamphatna hi lo hi cih tua zong theihhuai ka sa hi. Bang hang hiam cih leh tu hun ciangin ah innkuan i cih pen a khiatna tuampi in kigen ahih manin ah innkuan i cih pen Pasian deihna, Pasian geelna a omsa numei le pasal kigawmna panin suan le khak a nei thei ding ngimna tawh a kigawmna pen innkuan, Pasian geelsa innkuan ahi hi. Tua manin ah suan le khak ka nei thei lo ding kigawmna innkuan suanna pen Pasian hong piak hi thei lo a, Pasian kiang pan zong nget theih hi lo hi. Tua manin ah mihing hamphatna ci-in ah gen ding zong kilawm lo in ah, tua pen Pasian in mihingte tungah a hong piak hamphatna zong hi bek lo hi. Tua ahih manin ah Pasian geelna omsa innkuan pen numei le pasal kigawmna innkuan, tua innkuan sungah nuamsa a mihing ci a khangsak thei dingah Pasian in hamphatna right a hong piak ahi hi. Hamphatna pen Pasian hong piaksa nuntak zia hi cih tawh kisai in a nihna, mihingte pen Pasian in nasep theih nading hamphatna a hong piaksa, a hong geelsaksa ahihna. Thessalonika nihna a lian 3 a neu 10 sungah, nasem lo mi pen an kinesak kei hen ci-in ah Lai Siangtho sungah na gen hi. Tua pen Pasian in mihingte pen nasem dinga a geelsa ahihna a kilahna ahi hi. Mi khempeuh in nasep theih nading a kikim hamphatna a ngah mah bangin amau i nasepna tungtawnin a kingah thaman hamphatnate zong numei pasal, a lian a neu, a vom a kang ci om lo in ah a kikimin a ngah theih ding pen Pasian deihna, Pasian geelna ahihna pen hih Lai Siangtho tungtawnin ahi zongin ah mihing hamphatna tungtawnin ah zong kimu thei hi. Mihing bitna le mihing nuntakna ah a lauhuai thei ding a kibawl thute ahih kei nak leh, ahih kei leh mipi tangpi tangta a dinga siat theih nading geelna ahih kei nak leh mi khempeuh in a kikimin ah nasep theih nading hamphatna nei hi. Tua pen Pasian geelna a omsa, Pasian geelna thu ahi hi. Bang hangin tua bang ci thei hiam cih leh Piancilna a lian 2 a neu 15 sungah Pasian in mihing a bawl cilin ah Eden huan a encik dingin ah, Eden huan sung a veng dingin ah Pasian in na seh pah hi. Tua pen Pasian in mihingte nasem ding a hong deihna, mihingte a om mawkmawk ding a hong deih lo ahihna a kilahna ahi hi. Tua ciangin ah human right, mihing hamphatna i cih pen Pasian geelna a omsa hi i cih tawh kisai in ah a lahkhiat nading a neu thumna ah mihingte i bit nading, nuntakna kipzawh nading ahih nak leh suakta takin ah kipawlkhawmin mapangkhawm thei hi cih tua pen Pasian geelna a omsa thu ahi hi. Gamlak Vakna a lian 33 a neu 34 sungah gam a kihawm tak ciangin ah minam tam zaw deuh ten tam ngah in, minam tawm zaw deuh ten tawm ngah in ah amau tan dinga kilawm ciat pen a pawlpawl in a khilkhil in ah a kipia ahi hi. Tua pen a pawlpawl a a bit nading uh, a kivak zawh nading uh geelna khat ahi hi. Pasian in mihingte a hong bawl tak ciangin ah leitunga nate, a bawlnate lak panin ah amaute kikemin amau i bit zawh nadingin siatna pan a pusuah theih nading, siatnate a do theih nadingin ah kipawlkhawmin pawlphuh theih nading. Tua mah bangin ah minam lianten zong minam neute a dep mang loh nading, amau i bit nadingin ah a pangkhawmin a kipawlna tawh amau i hihna a kepcing theih nading uh pen Pasian geelna a omsa mihing hamphatna ahi hi. Hih pen leitungah minam tawmte in amau adingin ah amau nuntakna a kepbit theih nadingun a kibulphuh mahmah thu khat. Pasian geelsa mihingte ngah ding hamphatna le mihingte mawhpuak, human right and obligation tawh kisai in ah a nihna i gen nop in ah, mihing hamphatna i cih pen Pasian ciangtansa thuman thutanna ahi hi. Pasian pen a thuman mahmah mi ahih mah bangin ah, a bawlsa mite zong ama lim le mel sun ah a bawl ahihna tawh kituakin a thuman, a thutang, a thudik dingin ah Pasian in hong deih hi. Pasian thumanna a kilangsak dingin zong mihingte hong sawl, hong kalh hi. Mihingte lungphut tawh i gamtat ciangin Pasian deihna tawh hong kituah loh tak ciangin thuman lo ahihna hong kimukhia in Pasian i deih lohna a semkha hi mun i hihna kimukhia thei hi. Mimal sandan ahih kei leh mimal lungphut tawh i gamtat tak ciangin mihingte pen huaiham lungsim nei le gitlohna lungsim nei ahih manin ah mi kim adingin na hoih kim thei lo hi. Tua ahih manin ah mihingte nuntakna ah thuman thutanna a om theih nadingin mihingte i kikalah a kizang thei ding, mi tampite i adingah a thuman, a thulai, a thutang thei pen dingin ah thukhun kinei in, thupaipi kinei in, tua pen leitung mite i kampau in ci lehang thukhun, law, upadi i cih thu ahi hi. Thukhun, law i cih tak ciangin ah a thuman thukhun, just law, le a thuman lo thukhun, unjust law, cih om hi. Hih thu tawh kisai in ah Martin Luther King Junior i thugen hoih ka sak mahmah khat hong kaikik nuam ing. Martin Luther King Junior in bang na ci hiam cih leh, thuman lo thukhun le thuman thukhun bangci tehkak, bangci tawikhai theih ding hi hiam? Thuman thukhun i cih pen mihingte adingin, mihingte phattuam nadingin, mihing sia le pha theihna tawh mihingte i san theih ding, mihingte mah i gelh hi a, tua pen Pasian deihna tawh a kituak thukhunte ahi hi. Thuman lo thukhun i cih tak ciangin mihingte mah i gelh hi napi in, mihingte i sia le pha theihna tawh kituak lo banah Pasian deihna tawh kituak lo hi. Mi khat i mimal hihna limlim a lamsang, a kipsak, a bitsak, a vengbit ding thukhun pen thuman thukhun hi. Mi khat i mimal hihna a niamsak, a tualniamsak, a susia thei ding thukhun pen thuman lo thukhun hi. Mihing kikal a kikhenna, kideidanna a piangsak thei ding pen mihing khat pen ningniam, mihing khat siasak ahih manin thuman thukhun kici thei lo hi, ci-in Martin Luther King Junior in na gen hi. Pasian kammal tungtawn panin thuman le thutang kitawikhai thei hi. Tua mah bangin mihing hamphatna, human right i cih zong thuman le thutang tawh kitawikhai thei hi. Bang hang hiam cih leh mihing hamphatna, human right i cih pen mimal khat, ahih kei leh mihing a piangkhia mi khat limlim pen bawlsia, gentheisak, victimize, suaksak lo ding cihna ngimna ahih man ahi hi. Pasian kammal Lai Siangtho sungah zong mihing khat pen bawlsia, gentheisak, suksiat loh nading hih a nuai-a bang munte ah kimu thei hi. Paikhiatna a lian 20, a neu 13na ah tual na that, mi na that kei ding hi. Paikhiatna mah a lian 20, a neu 15na ah mi neihsa na gu na la kei ding hi, na suh kei ding hi. Matthai a lian 5, a neu 22na ah mi khatpeuh nuaisiah bawlin, simmawh bawlin na simmawh kei ding hi. Paikhiatna a lian 21, a neu 6na ah sila khawi, sila dingin mi na khawi kei ding hi, na bawl kei ding hi. Tua pen mihing khat le khat kikim, tan kikimna a lahna hi. Paikhiatna a lian 20, a neu 14na ah mi zi ahih kei leh mi tanute tungah nu le pa mawhna bawlin ang na kawm kei ding hi. Paikhiatna mah a lian 20, a neu 16na ah zuau phuakin zuau teci na pang kei ding hi. Paikhiatna a lian 20, a neu 12na ah Na nu le na pa na simmawh kei ding a, zahtakna na pia ding hi. Paunak a lian 16 a neu 11na ah, sumbawl paibawlna ah zuau khembawlin na na sem kei ding hi. Tua ciangin ah Deuteronomy a lian 14 a neu 29, a lian 24 a neu 17, pemta meigong tagah galtaite na simmawh bawl, na nelhsiah kei ding hi. Tua ciangin ah Deuteronomy a lian 22 a neu 15 pan 17 ah, thatang zangin numei ahih kei leh nungakte buanin na sual kei ding hi. Hih pen numeite hamphatna tawh kisai in ah a thupi mahmah khat thu ahihna hih Lai Siangtho tungtawnin kimu thei. Johan a lian 2 a neu 11 pan 14, Pasian biak ding, Pasian maipha zon ding na dal kei ding hi cih tak ciangin a suak tak a biakpiak theihna neih ding thubulpi hi. Paikhiatna a lian 22 a neu 2 pan 3 ah, cimawh mite, mikhialte nusia loin huhna na pia ding hi. Matthai 18:22na ah, mimawhte, mawhna khelhna a nei mite na zahko kei ding a, na simmawh kei ding hi. Tua banah mawhmaina na pia ding hi. Siampi Laibu 19:34na ah, nuntak nadinga bitna zong gambel mite na hawlkhia kei ding hi, na ciahsak kik kei ding hi. Cih bangin ah mihingte nuntakna sungah mi khatpeuh simmawh bawlin victimize suahsak loh ding hong gen hi. Hih a tungah i gen thute pen mihingte pianpih hamphatna ahih mah bangin thu pawlkhat, gamtat khelhna pawlkhat, mawhna khelhna pawlkhat hangin ah mi khatpeuh in tua hamphatnate tan thei, sum thei, mangsak thei uh hi. I gensa mah bangin tua khelhnate pen a gen kik hi lehang, tualthahna, guktakna, angkawmna, zuaugenna, mi simmawhna, mi nawlkhinna cih bangte kipanin ah a tuamtuamte, mihing khat le khat tungah kibawl ding a kilawm lote thu ahi hi. Lai Siangtho Isaiah 30:18 sungah Topa pen a thuman ahih mah bangin mi khempeuh zong a thuman dingah a hong deih mah bangin ah, tua bangin ah i gamtatna pen Pasian in a hong piaksa mihingte tunga mihing hamphatnate pen mihing khat le khat nuntakna kikalah thuman thutanna a om theih nadinga a hong piak hamphatnate ahihna kimu thei hi. Pasian hong piaksa, Pasian geelna a omsa hamphatnate i gen nadingin a neu thumna, mihing hamphatna i cih pen Pasian hong hehpihna ahihna mah bangin ah, tua mah bangin ah mihingte zong i kihehpih theih ding a deihna Pasian geelna a omsa hamphatna ahi hi. Pasian hong piaksa mihingte ngah dinga geelna a omsa mihing hamphatna pen Pasian in a hong piak takteh mihingte in ah Pasian tungah demand a nei dinga a hong deih hi lo zaw in ah, mihingte in bang mawhpuak, bang responsibility nei hiam cih lam a hong lah utna tawh hong genna a tamzawkna kimu thei hi. Tua pen bangci bangin kimu thei hiam cih leh Pasian in ama i Lai Siangtho sung mahmah zong thupha i ngah nadingin, leitung nuntakna sungah hamphatna i ngah nadingin tuate na sem ding uh hi. Tuate na sep uh leh tua bang a gah na lo ding uh hi. Tua bang na sep kei uh leh tua bang a gah na lo ding uh hi, ci-in ah mihingte i mawhpuak hong gen pahpah hi. Ahi zongin Pasian tua banin ah i hamphatna hong gen bek tham loin hehpihna, mercy maw, hehpihna tampi tak tawh Pasian in mihingte hamphatna hong piak beh lai hi. Tua Pasian in mihingte tungah hong piak hehpihna pen mihing khat le khat tungah zong hehpihna i kizat tuah ding pen Pasian hong deihna, Pasian hong geelna sa a omsa thu i hamphatna khat na hi gige hi. Tua hehpihna thu tawh kisai in ah Pasian hong geelsa a omsa thu tungtawn in ah Paikhiatna a lian 23 a neu 4na sungah mi neihsa na muhkhak a om leh, ahih kei leh mi neihsate pen nang khut sungah a om a om leh na pia kik hamtang ding hi cih nopna ah Pasian in mihingte pen hehpihna hong piak mah bangin midangte tungah zong nang zong hehpihna na lak ding hi cihna hi. Paikhiatna mah a lian 23 a neu 4na, midangte a kisap hun in ah huhna na pia ding hi, ci hi. Thuhilhkikna a lian 14 a neu 9na, a kisam mite an le tui pia inla vak in, meigong tagahte, mi cimawhte huhna, amaute tungah na hehpihna na lah ding pen Pasian in hong deih hi. Thuhilhkikna a lian 14 a neu 17na sungah midangte i nuntakna sungah phattuamna a om nading, midangte i nuntakna bitna a om nadingin ah na nuntakna ahi zongin na neihna lamte na zat ding Pasian in hong deihna hi. Hih thu teng khempeuh pen Pasian in mihingte tungah a hong piak hamphatna ahi hehpihna pen midang khat le khat tungah i kizat ding. Tuate pen tuhuna mihing hamphatna a kicici human right Lai Siangtho bulphuh a a kila ahihna i genkikna ahi hi. Pasian pen amah a thuman a citak le hehpihna nei ahih mah bangin mihing khat le khat zong i kizopna ah thuman cihtakna le hehpihna nei dingin ah Pasian in hong deihna pen tua pen mihing hamphatna i thubulpi le a ngim thu thupi pen khat ahi hi. Tua pen Pasian thu tawh a kituak, Pasian deihna tawh a kitukalh lo, a ki-elpuak lo thu ahihna i gen nuam phapha hi. Pasian le mihing kizopna pen i gensa mah bangin tung le nuai kizopna vertical relationship ahih mah bangin ah Pasian gen pen thutawp hi pahpah a, Pasian in hi a cih le hi, Pasian in hi lo a cih le hi lo hi. Tua lo a langkhat lamah mihing le mihing kizopna pen vei le tak horizontal kizopna ahih mah bangin mi khat le khat kisimmawh loin mi khat le khat kithupi simin ah i kizop tuah ding pen Pasian deihna a na hi gige hi. Tua pen mihing hamphatna, mi kim in a kikim tanvo i ngahna bulphuh a a ki-elh mihing hamphatna human right i cihcih i thuguipi pen ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian le mihing kizopna kikal pen Pasian a masa pen ahih mah bangin mihing le mihingte kizopna pen ah Pasian deih ahi, Pasian geelna a omsa ahi, thumaanna le cihtakna, thutanna, justice le hehpihna, mercy bulphuh in mihingte i kizop tak ciangin ah mihing kikal ah kilemna, kizakimna om pan ding a, mihing nuntakna pen Pasian geelna ahi daihna tawh kidim thei pan ding hi. Tua ahih manin ah mihing hamphatna, human right i cih pen Pasian thu tawh kituak maw kituak lo cih pen Lai Siangtho sungah i et mah bangin Pasian in zong mihingte khat le khat a ki-it ding, a kihehpih ding, thutang tawh, thuman tawh a vaihawm dingin Pasian in a hong deihna a pulak hi hang. Zo le podcast nong et manin lungdam hi.